السلام عليكم. اذا نمشيو نديرو le troisième exercice ديالنا ديال هاد la série des exercices. Le troisième exercice في l'énoncé ديالو soit une immobilisation acquise le 18-5-2006, amortissable sur 4 ans avec et acquise à 84 000 dirhams hors taxe. Les questions, le travail à faire, اللي مطلوب منا: calculer selon les deux modes, linéaire et dégressif, le cumul des amortissements au 31-12-2007 après inventaire, le cumul des amortissements au 31-12-2009 avant inventaire, la valeur nette d'amortissement au 31-12-2008 avant inventaire. Donc, اول حاجه خصنا نعرفوها بالنسبه ل cumul d'amortissement. Le cumul d'amortissement après inventaire, هنايا فاش كتعطانا après inventaire au 31-12-2007 après inventaire, c'est-à-dire بانه هاد 2007، يعني l'exercice ديال 2007 راه داخل، خصنا ندخلوه. ولكن فاش كيكون عندنا avant inventaire, si par exemple كان هنايا avant inventaire, donc حنايا كنطلبوا le cumul d'amortissement من le 18-5-2006 jusqu'au 31-12-2006 الا كان هنايا avant inventaire. ولكن هنايا فاش كيكون عندنا après inventaire, automatiquement هنايا من le 18-5-2006 حتى le 31-12-2007، يعني هنايا après inventaire حتى كنديرو l'inventaire ديالنا، كنديرو les travaux de fin d'exercice ديالنا، يعني دخلناهم في la comptabilité ديالنا. Donc نجيو la correction ديال le premier mode, selon le mode constant ولا le mode linéaire, c'est la même chose. اول حاجه خصنا نخرجوها هي عندنا la valeur d'origine. La valeur d'origine هنا معطينا في l'énoncé اللي هي 84 000 dirhams hors taxe, bien sûr. هنايا hors taxe، الا كانت taxe comprise خصنا نرجعوها hors taxe. La durée ديالنا ديال l'amortissement هي 4 ans، معطيه لنا في l'énoncé. Donc خصنا نحسبوا le taux. Le taux est égal à 100 sur n. غتلقاو في d'autres exercices ممكن تلقاو 100 sur d, d يعني 100 على la durée, c'est la même chose، ولا 100 sur grand N، تقريبا راه بحال بحال، c'est la même chose, est égal à 100 sur 4 qui est égal à 25%. يعني le taux linéaire ديالنا هو 25%. Donc on vient, on calcule بالنسبة le premier exercice. Le premier exercice قال لنا le cumul des amortissements au 31 12 2007 après inventaire. هنايا bien sûr on peut calculer بجوج ديال الحوايج. ممكن on calcule كل سنة بوحدها ومن بعد نجمعو، كيما ممكن نحسبو automatiquement. بالنسبة لهاد l'exercice درنا اش درنا؟ حسبنا كل عام à part. هنايا la dotation، حسبنا l'annuité ديال 2006 qui est égale à la valeur d'origine fois le taux fois M sur 12. هنايا بالنسبه ل M sur 12، هنايا بالنسبه لينا العام الاول la date d'acquisition كانت في le mois 5 2006, donc بقاو لينا 8 شهور، 8 شهور في ذاك العام. Donc حنايا غنحسبوا la dotation فقط على 8 شهور. Automatiquement هنايا درنا 84 000, la valeur d'origine, fois le taux 25% fois 8 sur 12 qui est égal à 14 000 dirhams. La dotation ديال 2007، بالنسبه ل 2007 عندنا عام complet، يعني عام كاملو، mais هنايا درنا M sur 12. هنايا راه ما كتاثرش لحقاش M sur 12 est égal à 12 sur 12. هاد M كنعوضوها بالمقابل ديالها اللي هو 12 شهر. 12 شهر 12 كتساوي واحد، يعني كيبقى لينا 84,000، كنضربوها في 25% كتعطينا 21,000. كنجيو or cumul d'amortissement à 31-12-2007 après inventaire est égal à 14 000 plus 21 000 est égal à 35 000 dirhams. Donc بالنسبة للعام الأول ديالنا، بالنسبة je m'excuse، بالنسبة لل cumul d'amortissement ديالنا حتى 31-12-2007 après inventaire كيعطينا 35,000 درهم، يعني ديال 2006 وديال 2007. غنجيو ال cumul d'amortissement au 31-12-2009 avant inventaire. هنايا l'année 2009 n'est pas inclus، يعني ما غاديش نحسبوا l'amortissement ديال l'année 2009. هذا هو الفرق اللي قلنا ديك الساعات بين l'avant inventaire و l'après inventaire. يعني هنايا خصنا نديرو، خصنا نزيدو عام اخر. بالنسبه le calcul، هنايا درنا la méthode، la deuxième méthode، اللي هي اش حسبنا؟ شفنا حنايا من le 18/5/2006 حتى ل 31/12/2008 شحال المده اللي فيها. هنايا فيها 2 ans et 8 mois، اللي بدورها كتعطينا فيها تقريبا فيها 32 mois، فيها 32 mois. Donc اش كنديرو؟ كنحسبو مباشره، لحقاش في ال linéaire حنا ما عندناش مشكل، ديما la valeur d'origine هي constante، كنحسبو selon la valeur d'origine، ماشي بحال ال dégressif. هنايا فاش كاين الفرق. Donc في ال cumul d'amortissement كنجيو كنديرو la valeur d'origine fois le taux اللي هو اصلا constant، يعني ما كيتشونجاش، fois M sur 12. كنحسبو هاد M، عدد les mois من le 18/5/2006 حتى 31/12/2008. كنحسبو عدد ديال الاشهر، كنقسمو على 12، كيعطينا 84000، كنضربها في 25 في 32 على 12، اللي هي 2 ans et 8 mois، est égal 56000 درهم. هاد القضيه اللي درنا هنايا في هاد l'exercice، في هاد le premier، في le deuxième، في la deuxième partie ديال هاد l'exercice، يعني B، راه ممكن نديروها حتى في la première partie، يعني نحسبوا غير le nombre de mois، نقسمو على 12 ونضربو في le taux في la valeur d'origine كما درنا هنايا. ولكن راه ça n'empêche، بجوجهم راه صحاح. كنجيو كنحسبوا la VNA، la VNA au 31/12/2008 avant inventaire، يعني l'année 2008 n'est pas inclus، يعني غنحسبوا la VNA jusqu'à 2007، من 31، من je m'excuse، le 18/5/2006 حتى le 31/12/2007. La VNA اش كتساوي؟ La VNA كتساوي la valeur d'origine fois moins la somme des amortissements ou le cumul des amortissements au 31. نديرو هنا cumul des amortissements، cumul des amortissements au 31/12/2007. حنايا déjà عندنا ال cumul au 31/12/2007. كنجيو كنحسبو مباشرة، 84000 ناقص 35000 يساوي 49000 درهم. هاد 49000 درهم كيعني بأنه هاد l'immobilisation ديالنا بقى ليها 49000 درهم باش تامورتا complètement. كنجيو la deuxième partie ديال l'exercice selon le système ولا le mode dégressif. اول حاجه خصنا نحسبوا le taux dégressif. Bien sûr, le taux dégressif كيساوي le taux linéaire fois un coefficient. Donc le taux linéaire ديالنا حسبناه في l'exercice précédent، اللي هو 25%. عارفين بانه الا كانت عندنا l'immobilisation la durée de vie ديالها 4 ans، donc كنضربو في ال coefficient اللي هو 1,5 qui est égal à 37,5%. كنضربو 25% fois 1,5 كيعطينا 35,5%. هذا هو le taux dégressif ديالنا. كنجيو بالنسبه le deuxième exercice، ضروري نديرو le plan d'amortissement، لحقاش ما يمكنش لينا، c'est difficile باش نحسبو بطريقه اخرى. حسن ما امكن، حسن نخدمو ب le taux dégressif، je m'excuse، بال plan d'amortissement. حسن نخدمو ب le plan d'amortissement باش كتسهل علينا الخدمه. كنمشيو كنديرو les calculs ديالنا مباشره. راه même بالنسبه l'exercice précédent ممكن، ولكن باش نسهلو كنديرو دوك les calculs، كندوزو مباشره بلا ما نديرو ال tableau. Donc كنجيو كنديرو الطابلو ديالنا selon، كنديرو ب le système comptable، ب la méthode plutôt comptable. باش كنديرو ب la méthode comptable لحقاش هي اللي facile. كنحطو les années ديالنا، les 4 années ديالنا، la base d'amortissement, le taux dégressif, taux linéaire, taux retenu, les annuités, les dotations ديالنا, le cumul d'amortissement, la VNA. كنجيو في 2006. 2006 كان عندنا 8 mois، فيه 80، بالنسبه la base d'amortissement هي 84000 درهم، le taux dégressif 37.5، le taux linéaire ديالنا هو 25، 25%. Le taux linéaire ديالنا هنايا كنحسبوه une année sur 4، لحقاش باقي لينا 4 ans باش تامورتا، était fois 100 qui est égal à 25%. Le taux retenu هو le taux. Le plus grand اللي كناخدو هنايا اللي هو 35 37,5%. كنجيو كنحسبو l'annuité ديالنا ديال العام الاول اللي هي 84 000 fois 37,5% fois 8 sur 12، يعني دوك les mois اللي تامورتا فيهم في العام الاول ديالنا اللي هما 8 mois، لحقاش l'acquisition ديالو كانت في le mois 5 2006، كيعطينا 21,000 في ال cumul، كيعطينا 21,000 في l'annuité cumul 21,000. La VNA, valeur d'origine moins le cumul, est égal à 30, à 63 000 dirhams. كنجيبو هاد la VNA، كتولي la base d'amortissement ديال العام الثاني اللي هي 2007 63,000 درهم. كنشوفو les taux عاوتاني، le taux dégressif كيبقى ديما ثابت، كيتشونجا غا le taux linéaire. العام الثاني غيعطينا باش نخرج le taux linéaire، باقي لينا 3 ans باش يتامورتا. كناخدو هاد l'année واحد، une année ولا 12 mois، سواء نديروها ب les mois ولا ب les années، ça n'empêche، بحال بحال. يعني كنديرو واحد le taux linéaire كيساوي 1/3، une année على 3 ans، fois 100 est égal à 33.33%. Le taux الكبير هو le taux dégressif، كناخدوه كنحسبو كيخرج لينا 23,625. كنزيدوها l'annuité ديال l'année précédente، كنزيدوها لهادي، هادي زائد هادي كتعطينا ال cumul 44,625. La VNA, valeur d'origine moins ال cumul، كيعطينا 39,375 درهم. كناخدو عاوتاني la VNA ديال la deuxième année، هي la base d'amortissement ديال la troisième année. كنجيو كنحسبو، كنشوفو le taux linéaire ديالنا هو 50%، 1 sur 2 fois 100. كان le taux retenu هو 50%، كنضربو la base d'amortissement fois 50%، كيعطينا 19,687.5. كنزيدوه على ال cumul ديال l'année précédente، كيعطينا 64,312.5. كناخدو la valeur d'origine، تنقصو منها ال cumul، كيعطينا 19,600.